Grabe, di pa rin yun na-report. Ulitan na ka naman. Kira, kaya na ulitan na ka. Nag-high heel ba ganin ko nagparada last year? May mo na siya. Uli na! Hindi mo na tayo! Uli! Alibag na sila! Uli na! Gumam! Tatay ni Gum! Uli! Abang tatay! Uli na! Tatay! Iuli! Iuli na! Ma'am! Iuli! Iuli! Abang tatay! You return us. Back to sender. Back, please. Woo! Oh my God. Sige. Gunita na. Oh my God. Bring back home. Bring back home. Bring back home. Duterte. Duterte. Bring back home! Iuli! Iuli na! Iuli? Iuli na! Tatay ni Gum! Huwag niyo kayo siya! Tatay ni Gum! Dapat magpatapin. Bring back home! Bring back home! Iole! Dahil na mamutya ka rin panahon na, no? Rinig ka karon ba? Pressure. Natalaw siya. Iole! Good! Saan dapat isagit? Iole. Tatay di ko. Please lang po. Respectfully. Please. Bring back home! Ay, wala sorry. Bring back home! Duterte! Duterte! Bring back home! Bring back home! Grabe, dagan ng tao. Woo! Daghan kayo, daghan na kayo. Wala pa'y tao diri ba? Wala pa. Tibok Davao lagi. I-announce din mo. Historical. Historical gid ni. Pila ka ni katao gid ni bal ani niya. Pareha sila mo sa kapalay. Ato wala ka. Wala. Hay. Away na. Duterte! Duterte! Nanaway na si Ma'am Duterte! Eleanor, no? Eleanor. Marcelino. Bonita. Duterte! Paano? Rizal na lang. Yan ako sa Pedro. Hi, sir! Woo! Duterte!
kanta. Kuya. Rizal na ta. Kapit na. Rizal na to. Oh, Rizal na. We are peace-loving people. Duterte lang, Duterte. Dito mga Disiplinado ka. Duterte! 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 Bring back home! Bring back home! Duterte! Bring back home! Bring back home! Bring back home! Bring back home! Duterte! Woo! Na nag-una-una. Dahil lang yan, mabot kami din. Advance party. Advance party. Advance party. Woo! Sa Boulevard, sir. Duterte! Bring back home! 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 Duterte! Duterte! Bring back home! Duterte! Bring back home! ikaw sa last, tapos si Hana. O ang megaphone kay ma'am. Kapit na ta saan ka? San Pedro na lang po. San Pedro na dito sir. Ano? Hello mga viewers. Inaawag ang tanan nga nasa kilid. Sabay kita. Bring back home! Bring back home! Inaawag ang nasa kilid na musalmo tumakituyok sa atong matsa para sa atong pinanggang Presidente na si Mayor Rudy Duterte. Pusa mga higala, ipakita sa Timog Davao City ang hiniosang kusog sa pagsige. Duterte! Bring back home! Bring back home! Duterte! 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 Bring back home!
Kan malito ang media. Sa City Hall gani. Saka nato ang ato ang mga tuong makamot, i-wave nato ang ato ang mga bandera. Ipakita nato ang atong mga kamot. Saka! Bring back home! Yan na. Yan na, yan. Usaw-usaw niya, usaw-usaw. Yan na. Kaya nagsaba, magod sila. Duterte! Bring back home! Duterte! Bring back home! Duterte! Bring back home! Tabangan niyo! Ipakita natin ang tabangan niyo! Isa! Isa! Tabangan niyo! Sport natin! Sabay-sabay na ang sagot! Duterte! Bring back home! Duterte! Bring back home! Duterte! Ayan. Duterte! Bring back home! Duterte! Bring back. Sabay-sabay tang sakit! Duterte! Bring back home! Duterte! Bring back home! Pusko! Bring back home! Duterte! Bring back home! Duterte! Bring back home! Duterte! Bring back home. Bring back the Buenos Aires! Sila, ma'am. Sige, sakit man. Dali ka. Patay na sila. Ang tabangan nyo! Isa! Sabay-sabay na! Duterte! Bring back home! Duterte! Bring back home! Duterte! Bring back home! Huska! Duterte! Bring back home! Duterte! Bring back home! Duterte! Bring back home! Duterte! Bring back home! Duterte! Duterte! Huski pa! Duterte! Bring back home! Duterte! Say Mabuhay One Davao in 3, 2, 1. Mabuhay One Davao! Woo! We are not Tabaweños for nothing! Ang Tabaweños for nothing! Woo! Duterte, bring back home! Duterte! Ay, kadali lang! Para! Kuya, kikidnap namin, kuya! May kikidnap na po, pre! Tawag namin, kuya! Uy, natubag pa! Labada sa ulo. Balik! Balik sa Bring back home. Ala, daghan pa kayo, oh. Mapagkaabot.